Perbedaan antara pilek biasa dan infeksi virus corona dapat dibedakan dari jenis batuk yang muncul. Diketahui virus corona saat ini telah menginfeksi lebih dari 100.000 orang di seluruh dunia. Bahkan virus ini telah membunuh lebih dari 3.000 orang dan membuat kerugian besar pada pasar saham hingga industri perjalanan. Dilansir oleh Kompas.com, gejala infeksi virus corona sangat mirip dengan penyakit sehari-hari. Menurut Badan Kesehatan Dunia atau WHO, demam menjadi gejala paling umum dari virus corona. Selain itu, sekitar 2/3 atau 67,7% pasien juga mengalami batuk, khususnya batuk kering. Dr. Walid Javaid selaku Direktur Pencegahan dan Pengendalian Infeksi di Mount Sinai Downtown mengatakan, batuk kering biasanya ditandai dengan tenggorokan yang gatal. Di sisi lain, batuk berdahak menghasilkan lendir dan terasa berderak di dada. Batuk berdahak bisa merupakan gejala dari sesuatu yang lebih jinak seperti pilek atau alergi. Artinya, sebagian kecil orang dengan penyakit virus corona menderita batuk berdahak. Berdasarkan keterangan WHO, gejala tambahan infeksi virus corona pada pasien ditemukan 18,6% pasien mengalami sesak nafas, 13,9% pasien sakit tenggorokan, dan 13,6% pasien sakit kepala. Akan tetapi, tidak semua batuk kering menandakan pengidapnya terinfeksi virus corona. Terlepas dari batuk kering atau berdahak, pasien harus tetap berada di dalam ruangan tertutup dan memantau gejala yang muncul. Jika demam dan batuk berlangsung lama, disarankan untuk segera pergi ke dokter. Namun yang terpenting, alangkah lebih baik mencegah daripada mengobati. Taktik pencegahan yang efektif diantaranya adalah dengan mencuci tangan dan mendisinfeksi lingkungan. Jadi seluruh rumah sakit di Indonesia ini, termasuk KKP yang pintu masuk, begitu ada kriteria, satu adalah orang dalam pemantauan ODP, yang kedua adalah pasien dalam pengawasan, maka untuk yang pasien dalam pengawasan itu kriterianya begini, batuk, pilek, demam, dan dia ada kontak plus kontak atau dia habis berkunjung ke suatu daerah yang endemis tadi, maka dia wajib untuk dirujuk ke sini. Kalau dia terlanjur ke rumah sakit swasta dulu, rumah sakit swasta udah tahu dia nggak akan mau merawat karena risikonya sangat. Berarti dapat rujukan dari ya swasta. masuk ke sini langsung masuk ruang isolasi. Pak, yang 2 negatif itu dapat rujukan dari swasta. Kenapa? Rujukan. Ya rujukan semua rujukan sini ya. Ya, terima kasih. Ya, mohon bantuan sampaikan ke masyarakat untuk tidak panik berlebihan dan kita waspada selalu gitu ya. Mohon doa. Demikian Tribun News Update hari ini, nantikan berita lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!